Aunty don dey play the music already. So the volume too low, I come increase am, make e give me inspiration. Yeah. E dey Aunty come with music. The music in my car is giving you inspiration. As I get money for my pocket, na im dey play when Aunty come. No. Uzoma, don't touch someone's car. Don't play any music at all. Uzoma. Okay, sir. Okay, sir. Aunty, no vex. I don finish already, abeg, no vex. This is how you work in this place. If you burn my husband car, what will you say? I'm sorry, sorry. Because you are playing music. No, no, I no play. Please excuse me. Abeg, abeg, abeg. Uzoma, leave her car. Uzoma, leave her car. Wait, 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 wait. Na by force. I say no wash again now. Let her finish. Madam, wait, let her finish. Uzoma, not again, Uzoma. No wash, sir. Uzoma, not again. Have you seen it, Uzoma? Uzoma, have you seen it again, Uzoma? Can you imagine? Look at my body. Madam, sorry. No, not sorry me. Is this how you work here? Uzoma, start apologizing to her, Uzoma. Look at my expensive wig. Look at. Hey, madam, no, no vex, no vex, no vex. Ha, Uzoma. Madam, sorry. Sorry, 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 sorry. Ah, she, what about that? No, I won't take this anymore. Not again. No vex, no vex, ma. No vex, no vex. Hey, madam. Excuse me, please. Ma, I clean am for you. Please excuse me. I'm not. Uzoma, leave her car now. No, na your car. Don't wash, don't wash again for her. Don't wash again for her. Don't wash again. I mean, don't wash the car. Don't wash the car for her. Sorry, sorry, sir. Uzoma, leave the car now. Ah! Madam, no vex, no vex. Ma, you come again, you come again. Na my customer, please. Your customer is This is how you work here. Hustle go pay, and if I make this money, and if I make this money, una go see say my hustle go pay. Okay, no, na the fufu I dey ask how much. Yes, no. The three fufu. And three meat. Okay, okay. The fufu and the meat. Wetin I be say make you bring for me that time again? Three fufu. And three meat. No, I no talk meat. Shey you know, na you just use your mind bring meat. Do you even smell yourself? Eh? Do you even smell yourself? No. Can you imagine this idiot? Yes. This idiot, this idiot with wide nose and big head has come to collect her money. Give this idiot that has wide nose and big head her money so this idiot can go. Who are you? My name na Uzoma Chukwu. I come because I hear say una dey do interview. Una dey find agriculture people wey dey farm. Na im make me rush come here. That's good. You're welcome. It's okay. May we meet you? Uzoma Chukwu. I mean, you know, this is an interview. So, what institution did you graduate from? I mean, do you have your credentials? I mean, your papers. Did you come with them? Are you okay? Madam, it's like you don't understand what we're doing here. This is an interview. I expected you would have come with your credentials. I mean, your qualification papers. Did you come with them? Madam, don't you understand what I'm saying? She's kind of confused. Madam, I mean, did you come with your papers? I mean, your credentials? I think we should call the next person. Next person. Next. Oh, na dream I dey. I for fear. Wetin I find go interview ground? Me wey no go school. Go do interview for job. Certificate I no get. Na farm certificate I get. I know, na dream. I for fear. Interview. Ọ bụrụ mmụọ. Please take something now. You have to eat food. Take your food. Let there be something in your stomach so that you will have strength. Ngwa, open your mouth, please. Ngwa. Cheek. Hey! Chineke, nke ọkwanụ gịnị? Chineke, mekwaranụ ụmụ gị ebere o. Merenụ m ebere, Chineke. Where do I get money to take you to hospital? Where? Hey! Hey! Chidinma! Chidinma! Mama! Please come. You'll be fine. Yes, Mama, you called now. Please, go to that chemist by the road. Get drugs for your sister. And after buying her drugs, please buy her Lucozade Boost. Please, ngwa. Mama. Mama, have you forgotten that sister is not supposed to take anything with preservation until she gets better? So why buying her Lucozade Boost? Ah, I forgot. Okay, just get her drugs. Please run fast. Quickly, quickly, quickly. What is all this? What is all this? Adanne. Chika, you will be fine. You will be fine. I am trying all I could to take you to hospital. Please. Hey! You have to take your drugs and your food so that you have energy. Okay? Please. Hey! What kind of temptation is this? What kind of temptation is this? You come. You see, like I said, take these drugs judiciously, okay? Okay. One in the morning and one at night. Then the following day. All right? Okay. Thank you, sir. Yeah, how are you? I'm fine. Ah, Chidinma, why is your face like this? I hope there is no problem. My sister has been diagnosed of kidney infection, so my mother sent me to you to come and meet you if you can give us any drug. Kidney what? Kidney infection. Okay. This is actually a serious case, okay? And it's something beyond my own power. My candid advice to you people is that you should take her to the hospital for dialysis to avoid operation. I mean transplant. No, Oga, please, please. Is there no drug you can give to her, my sister? Even if it's antibiotics, something she can take. No, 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 no. Like I said before, take her to the hospital. There's nothing I can do as regards this case. I don't have money for hospital. I don't have money for hospital, my sister. Chidinma, Chidinma, see, crying is not going to solve this issue. I'm not crying. Okay, clean your face now. See the candid advice here now, eh? You tell your mom to take her to the hospital, okay? Yes. I owe you nothing but the truth. There is nothing I can do as to this case, okay? I want to sell my drugs, but not to risk anybody's life. You're like a sister, a family to me, okay? So the best thing you guys need to do now is take her to the hospital, okay? With that, every issue will be corrected. Stop crying. No, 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 no. It's beyond my case. It's beyond my case. It's not about the money. I want to sell my drug, like I said. But I can't do this. No, no, no. My profession does not permit this. It's beyond my case. Hey. Too much work. Too much work. Tomorrow now, Mazi Ibekwe's farm. Na there I go tomorrow. Today never end. Today, I go father farm, go work. Clear all father farm finish. Tomorrow, Mazi Ibekwe. Na there I go. Na there I sleep. Next tomorrow. Yeah. Mazi Nzedu. Na that farm I go. But that him wide nose, if I work finish, make he no pay me. Where is the drugs? Mama, the chemist man said the only way out is to take sister to the hospital. So this sickness will be corrected. That's the only solution to this problem right now. Are you saying he didn't give you even paracetamol? No, Mama, he didn't. Sorry. He said we should stop giving sister drugs, so it won't worsen the case. So what do we do now? Eh? What do we do? Talk now. Mama, if you ask me, I think we should take sister to the hospital as the chemist man has said. That is the only solution to this problem right now. Nothing will happen to you. God knows. Just hold on. You'll be fine. All right, Chidinma. Mama. Stay with her. Put eye on her. Yes, Mama. Thank God today is Afọ market. Let me take the plantain to the market and sell them, okay? Yes, Mama. I just hope that it sells. Amen. Go. Udoka. Hey! Yeah. When did you come back? Yesterday, Mama. Really? Yes, ma. Hey, whoa. Mama, where's my friend? Uzama? She has gone to the farm. Ha! To the farm? Yes, kwa. Under this hot sun. Udoka, you talk as if you don't know Uzoma again. Uzomaka don change o. Mama, do you know when she will come back? That will be in the evening. Yeah. Okay. Better. You know Nze Ako's farm? Nze Ako's farm. Ako's farm. The one by the orji tree. Oh, okay. Yes, yes, I remember. I remember. Go there, you see her there. Okay, Mama, you know what? I'm going to the market now to buy something. Maybe as I'm returning, I'll branch. Udoka, yes, Mama. You are coming all the way from the city. You did not bring anything for me. You did not buy bread. Eh? Those things that you women used to do, women like us used to, you did not bring any. You are now going to the market. Eh? Mama. Anything you know that befits me, bring it. Okay, Mama. Eh? Yes, ma. Oh? Yes, ma. Yeah. Udoka. Yes, Mama. Eh, Udoka. Bia, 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 bia. Yeah. Udoka, what are you eating? Look at the backyard. It's getting longer. Obi gị is getting wider. Mba, no, no. Ogini kwa? Be careful. Yes, Mama. Just try to come down, oh? Yes, ma. Hey, whoa. Here. Mama, bye-bye. Here. Lekwa ike. Oh. Don't forget, oh. Yes, ma. Yeah. How was your dinner? I'm fine, I'm fine, fine. What did I do? Stop doing like that. You make me laugh. Don't do it next time. I carry this flower for my head. Me, I'll bring flowers. See, all right. That's not nice now, eh? That's So when are you going to change this your hairstyle? Don't worry, tomorrow. Tomorrow? Yeah. Where? I'll change it tomorrow, don't worry. Are you sure? My hairstyle. I want you to look more beautiful. But you give me money. Yes. Ah, Mama, good afternoon, ma. Good afternoon. Please, this your plantain, is it for sale or you bought it for your own use? I am selling it. In fact, I have sold some. So it is remaining this very one. So, Mama, how much are you selling it? It's 2,500 naira only. Mama, why is it 2,500 now? It's too expensive. Please, my son, buy from me. Buy from me. My daughter is at the verge of dying. Chika is at home. She is very, very sick. So I'm selling it so that I can raise money to take her to the hospital. Mama, even at that, 2,500 is too much. Please, come down a little bit. Nwekwara obiọma. Eh? I told you that my daughter is at the verge of dying. Eh? Why don't you help me and buy it from me? Please. Look at old woman like me, hawking plantain on the road at my age. Hi. Eh? Unu mere nụ m ebere. You buy from me now. Oh, okay, how much you want to buy? Mama, I'll buy 1,500. Hey! Ụmụaka obi achọkwu. That's what you have, 1,500. Only 1,500. Yes, ma'am. Mama, take. I'm giving you this 2,500 because your daughter is sick. Yes, God bless you. No problem. Thank you. Thank you. Mama, this is your plantain. Thank you. Thank you. Please, God bless you. Bye bye. Hey! Hey! You stain me. See, you're dirty now. I'm coming from the farm. Na farm work. You don't forget? Uh-uh. Na farm work. Hey, when you come back? I came in yesterday o. I'm coming from your house now. Your mother said you went to the farm. Mazi Nzekwe, that's a big farm near Oji Tree. She told me. I go clear am. Eh? You cleared it? All. How long have you started? Since morning. Since morning? I dey tell you. Ha! Uzo. Only you. Only me. You finished it. Finish am. Lying. How many of you did it? You wan insult me now? You wan insult me now? Only me now. Only you? Yes. Ah, no, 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 no. This is bad o. You're becoming a workaholic, eh? Eh? How, CT? You look good. Oh, I'm a city girl. What do you want to say? Say it. I know. I'm a city girl. Eh? See my people o. Udoka and Uzoma. Afam nke anyị. It's Afam now. Ọmụnwa nọ. Hey! Afam. Been a while. Hey! Afam. Ọmụnwa nọ. Hey! Afam. Afam, come out and hug us now, eh? Hey! Udo, Udo. Good. Udo, how are you? No, no, no. Ah, go back, eh. What is your problem? Nah, na wa for you, Uzoma? So you haven't stopped this thing you're doing. Eh? So if I didn't stop you, you will hug me with... Hey. Nah, Uzoma, eh? Just look at your body. You want to hug me? Do you know how much this is cost? This is Safin. Eh? So, I just told you now, eh? That's why she wanted to hug me here now. You're just hugging, hugging. Is how you hug people? No, it's not proper now. Ah. You don't hug people like that, eh? Anyway, that's by the way. Where are you people going to? I'm going home, Afam. Eh? Hey. Uzoma. Yes. How was the city? Well, as you can see, Afam has a long money now. No, okay, no, baby, Afam. Just hopping and Okay. Listen now. Eh? No, now. Must I talk to you before you have sense? Eh? Come out first. How can you enter the car like this? Even cutlass and hoe, you want to farm inside the car? Eh? See, just go home and take your bath. When you're done, eh, we can hang out and chat like long-time friends. What are we friends for? If I leave you, you just enter the car. Look at you now, even with your hoe. Nah, eh, is this here a farmland? You want to farm inside my car? Take your bath, we'll see later. I will pick you up, oh. Oh, just go, that's our own. Just take your bath, eh? Take your bath. Then we can. They say I'm stinking. I'm a farmer that hustle to make the money in the village. I don't know what they say, but they say I'm dirty. The city people think I'm crazy, 'cause I'm hustling in dirty. But they don't know that the city is for everybody. I'm gonna go right there. Chidimma. Chidimma. Ah, ah. Mama. Hey. Mama, she's fine o. Did she eat anything? Mama, as you can see, the food is still there. She did not eat anything, not even a spoon. Hi. Okay. I bought her beans and ripe plantain. Mama, have you forgotten sister is not supposed to eat beans? She's supposed to stay away from protein for now until she gets better. So why buying her beans? What will she be eating now? Mama, okay, put on. Oga Ebuonu, I heard that she will eat normal food like other people, but less of protein. Beans is protein, Mama. You can't buy sister beans. Okay, ngwanu, take those things inside. Then go to the kitchen and start preparing for dinner. No, ka nwa m rie ihe, biko. Eh? Oh. Thank God. Everything went well. You sold all. I sold everything. Eh? Welcome. God, heal my child. Oh. Heal my daughter for me, God, please. Please, God. Chika, what is it? I want to die. God forbid. What is it? You will not die. Chika, you will not die. You will not die. Never. You will not. Mama. It's okay. It is better I die. You will not. Chika. Chika, it's okay. Oya, put your head on my leg. You won't die. You will not die. Okay? It's so much. No. It is difficult to urinate. No. No. It's okay. You will be fine. I am trying to raise money so I can take you to a specialist that will take care of you. Oh? Ndo. Hey! They say I'm stinking. I'm a farmer that hustle to make the money in the village. I don't know what they say, but they say I'm dirty. The city people think I'm crazy, 'cause I'm hustling in dirty. But they don't know that the city is for everyone. Uzoma. Mama. Uzoma. Mama. What is it? There's nothing. Nothing. And you are like this. I'm very okay. You are okay? Ah, okay. No problem. Udoka came to ask after you earlier. Did she come to the farm? Mama, if you know the insult and humiliation wey Udoka give me today for farm, she and her farm, you no go stand dey ask me. Udoka came here, she see am. Afam, when did he come back? I dey tell you wetin person do me for farm. You dey ask me when he come back. Wetin concern me and when he come back, Mama? Afam look me finish, say I'm dirty. He say I no fit enter him car because I go infect him car with dirt. I say, you are too dirty. Udoka, hop in. Hop in, Kaina. Hey! Here! Insult. Insult, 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 le. Here! Udoka look me finish. Udoka say, I am dirty like Ezibida. Tufiakwa! Okay. My daughter! Nothing like that. Chai! Hey, hey, no. Good for you. Yes, good for you. When my brother, your uncle, came to take you to the city, what did you tell him? You said city people are ritualists, that they do this and that. How far? How are you? Uncle Emeka, good afternoon, sir. Afternoon. Are you eating groundnut? No. Anyway, where is my sister? She's inside. Inside, eh? Though? Sister! Adanne. Hey, you know my uncle in the city now. You know my uncle wey dey for city, Uncle Emeka Asaba. Okay, that has big head. That has big head. Okay. He wan carry me go city. Make I go start something. He say he wan better my life. Sigin. City. God forbid o. You want to go to the city? So you've not heard? Eh? You want them to use you for rituals? Eh? In the city. You've not heard that they steal pants in the city to use and make money? You don't like your pants again. You want them to steal it. Hey! No, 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 what? Uzoma, did you hear of Nzekwe's daughter? The one wey die for accident? Exactly. Few days after she left for the city, she died. And I heard it's still her pants that they stole to do the money ritual. Papa, leave that one. If you go to the city, big, big motor, they move anyhow, anywhere. They can even jam you. Ha! So don't go anywhere o. Me, I don't want to die o. Bia, bia, bia. Everything wey I tell una now, I don clean am comot for my mouth. No, clean am o. You see that my uncle wey name na Emeka? I don spit am comot. E better. E better. I no dey go city again. Thank God say you tell us so. That what are we friends for? Eh? Thank God say you just tell us. Eh? You go just steal your pant, use and do one or two before you know, you wake up, you stop breathing just like that o. How will I wake up and stop breathing? No, like, I mean, like, I've already stand up and I stop breathing and now die again. Let's leave that one. Anything you can make in the city, you can make it in this village. It's not palm wine. We selling palm wines, everything together. We make the money. Uzo! Uzo! Uzoma! Uzoma, there's fire on the mountain. Why the shout? Yo! Uzoma, there's fire on the mountain. No. So, person die? Afam. Afam don die? Afam. No, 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 no. Afam damaged Amadi's television and he asked him to pay 85,000 naira. Huh? It's 5 guinea. Thousand naira. I don advise Afam. I don speak to am say stop this thing wey you dey do. You no hear. 85,000. Uzo, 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 Afam is in the police station o. Eh? And Amadi say if he does not pay that 85,000 naira, he will not come out. He will not come out. Eh? I've managed to raise 25,000 naira. He said I should come and meet you and beg you so you can bring the remaining one. 60,000 naira. Eh? Make I bring am. Eh? To comot am for police station. Eh? How much be okada? How much be keke? How much be full house? Uzo. No, how much to buy human being? I come borrow 60,000. Uzo is our friend. He's our friend. The last 15,000 I gave him, he never give me back till now. Afam. Afam has not paid you that money. He will join all and pay you now. Eh? When he comes out, he will pay you. Uzo, he's our friend now. Oh, okay, okay, let me kneel down. Please help him now. He will pay you back. Biko. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sister, Uzoma called me a ritualist. No, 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 no. Uzoma, you called me a ritualist. No, no, no. You are not. Just because I want to take her to the city to teach her how to better herself. She's rotting here and she's calling me a ritualist. You are not. Sister, is she from this family? Because we don't have this in our blood. The way she behaves is weird. You call me a ritualist? No. Odema. She did not call you a ritualist, please. I no call him ritualist o. I did not call him ritualist. You keep quiet. I only say, please, nobody should kill me. Yeah. Nobody should kill me. Abeg, abeg, abeg. Me? Me, ritualist? She's still saying it. I beg you, you are not a ritualist, please, my brother. I don't want to die. Biko. Me, nobody go use my brain. Ritualist. She's not talking to you. She's not talking to you. Me, ritualist. Opala, Naya, not you, people. I wan go use my left hand or my left leg, use my brain. Make I do money. I no wan die. Me nobody go use my mouth. I come be dumb. I no fit talk. Anụ ọfịa. Anụ ọfịa, anụ ọfịa. I be stupid person, Mama. I be very stupid girl. But Udoka na senseless girl too. And Afam, he must pay me all my money. I no wan hear anything. Nabia. Uzoma. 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 No problem. Uzoma. Here. Where is she going to? Oh. Uzoma, what is your problem? So you still haven't taken your bath? Eh? Don't you know you're a woman? What is your problem? Go and take your bath and come back. We can go to anywhere you like. Thank you. Is it hard? Mr. Satin. Thank you. I no come to come hug you now. You don forget say since I small, na you dey remind me. Uzoma, go take your bath. Go take your bath before I go bath. I come here to collect my money wey you dey owe me. Na im make me come. Uzoma, what's your problem now? Achom, biko, achom. I call your name now. Your matter na after that we go settle am. You leave me, enter motor. Uzoma, go have your bath. Oh, Uzoma, have your bath. Oh. So, Uzoma, because I asked you to go and take your bath, do yourself some good and come back, you're coming to me to remind me of how much? Yes. Eh? 75,000. So because of 75,000, do you know who you're talking to? Afam. Afamefuna, the long money. Okay. Is who you are, because of 75,000. Give me my 75,000. When you break person TV and I pay am, you did not give me back. 15,000 wey I borrow you since, you never still give me back. I've come to collect my 75,000. Biko nyem ya. So because I, do you even smell yourself? Eh? Do you even smell yourself? No. Can you imagine this idiot? Yes. This idiot, this idiot with wide nose and big head has come to collect her money. Give this idiot that has wide nose and big head her money so this idiot can go. Give me my money. I've seen you, you're here to insult me, but I will not tolerate that. I won't tolerate that. Let me go get your money for you. Just hold on for me. Me. This idiot has come here for 75,000. Give this idiot that has big nose and wide head 75,000 so I can go. Uzo, Uzo, take it easy. I told you. Bia, bia, bia. Achom, achom, achom. Please, I don't want any trouble. Your matter is after now I go settle am. I don't want any trouble, please. Oh, Here's your money. Give me. Thank you. When you first went to break person TV, this one come and cry. I give am 70, 60,000. You refuse to pay me back. The first 15,000 wey you borrow from my hand, you still don't gree pay me back until you break TV wey I borrow you 60,000. So the money, 75,000. Yem ya. So you're here to insult me? Yem ya. Do you know the plans I have for you? You are my father. No, can you imagine this girl? Do you know the plans I have for you? Daddy, eh? Thank you, sir. Because of 75,000. Afam, you were too hard on her now. No, no, what wrong did I do that I asked her to go and take your bath and come back? You couldn't have spoken to her that way. No, how did I speak to her? Is it wrong? You were too hard on her. That's just the truth. You were hard. So, okay. Can you imagine? A good heart is good. Is good. Is good. A better heart is the best. You. Is best. Is the best. No matter what you do, it's always. Mama, Mama, stop talking again. Hey! Mama, wetin I wan tell you is that I don make up my mind to go city. Now? Yes. I will give you my brother's phone number and address, eh? So that we look for him. But I go still go Udoka house now. Go tell her say tomorrow morning I go follow her dey go city. Uncle address him give me before. E dey for on top cupboard there. I'll carry am. If Udoka fit help me trace him house for city, I'll go there. If she no fit, anywhere wey she dey, I go sit down there with her dey hustle. This insult don too much. Don too much. Very, very happy now. Hey! Asam! Mama. Here! I'm so happy that you have decided to go to the city. At least to find something good to do with your life. Eh? The hustling na one hand. Eh? Ha! Asam! They say I'm stinking. I'm a farmer that hustle to make the money in the village. I don't know what they say, but they say I'm dirty. The city people think I'm crazy. Because I'm hustling in Deti. But they don't know that the city is for everybody. I'm gonna go right there. He say make you come call me, abi? Who? Udoka, make we dey go. My sister has left for the city this morning. Huh? Yes. No. Me and Afam, we plan say they go send you come call me, so that all of us go fit go city together this morning. No. She and Brother Afam left for the city this morning. So after two of them offend me, wey we come settle, they apologize to me, I come gree. We come plan say we comot this morning. Two of them come elope. Auntie, I don't know anything about this. Huh? This morning, na two of them come. Hey! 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 I hope there's no problem. After Udoka and Afam discourage me, make I no follow my uncle go city. Me and dem come plan say we go city together. They leave me go. Hey! But no problem, no dey sha. Hey! Hey, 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 hey! Ah. I'll go the city. I'll cross that bridge. I'll go that city. I must to make am for that city. I'll go that city. Hey! 'Cause I'm hustling in Deti, but they don't know that the city is for everybody. I'm gonna go right there, pick up my life and hustle, and I'm gonna boost my hustle. And if I make this money, dem go down Malaga. Hey, una go see say my hustle go pay. Afam, thank you for bringing me back. You saved my transport. You're welcome. What are we friends for? So this is where you live? Yes. You wanna come in? No, that won't be today. I have somewhere very important to attend to. But I'll come back later, some other time. Afam. No, I will come, but not today, my dear. Hmm? It's okay. All the same, thank you. Let me get my bag. All right. Okay. Okay, bye. All right. Money. See Afam. Afam has changed. Kai. I didn't do well. I didn't do well. Ah, Uzoma. Uzoma will be so angry at me. What will I do now? Yeah. Uzoma. What is it? Are you aware say Udoka and Afam go city today? You no tell me. Eh? They left you. Hey! Na go me I dey so. I dey go that city go work. Uzoma, sit down. Uzoma, you have not been to the city before. Eh? Wait, when Udoka come back, you talk to her so that. City na city. My uncle address dey for inside this my bag. City na city. As I go there, I go make am. How do you know that it's the same place they live? Na city. Wetin dem call am? Dem call am town. City na city. Dem dey city. I dey go city. Uncle dey city. All of us dey go city. Uzoma. Uzoma. Hey! This girl, you have not been to the city before o. Eh? Well, you are a smart girl. Hey! Let her go. Anyhow is a how. Anyhow is a how. down and wipe your tears. Good day. How are you? You see, I went to the lab section and the lab scientist is now on seat. I did culture few. Yeah, I did culture a few days ago. So I'm here to collect my result. Okay, what's your name? Afam Okonkwo. Sorry, let me check his name. His name is not here. Are you sure? Yes. Okay, so give me a minute. A good heart is good, is good, is good. A better heart is the best, yo. No matter what you do, it's always being good to go. A good heart is good. Yo, a good heart is good to go. Is good, is good. A better heart is the best, yo. Hello there. Please, please, wipe your tears. Okay? Wipe your tears. Everything will be all right, okay? No matter what you do, no matter how it goes, a good heart is good. I always Wipe your tears, okay? Talk to me. My sister is not feeling fine. She has kidney infection. My mom is with the doctor in his office. Kidney? Yes. Wow. So, have they administered any drugs to her? No, we're waiting for my mom. She's with the doctor. Ow. It's okay. Wipe your tears. Hmm? No matter what you do, a good heart is good. A good heart is good. Is good, is good. A better heart is the best, yo. So my hands are tied here. There is nothing I can do. I'm sorry. Come in, please. Oh, how are you doing today? I'm fine. Is that your lab test result? Yeah, yes. Oh, okay. Madam, please, I would like you to excuse me. I want to attend to my patient, please. I'm sorry. I hope you understand. Sorry, please. Doing today? Well, I thank God I'm out here today. Okay. That's good. So how are you doing today? Well, I'm fine. Bless God, we've seen today. Okay. How is work? Fine. From the look of things, you don't have any serious problem like I told you before. So what's going to happen now is that there are some medications that you need to start taking now. So what I will do is to prepare the bill and every necessary thing. Then I'll forward it to the nurses at the counter, and then they will tell you what next to do. Oh, thank you very much. So the prescriptions and everything, I'm just going to give it accurately, then you commence treatment. Oh, that's great. Thank you. Sorry, Doc. I want to ask something. Oh, fine. Go ahead. There's a lady I saw. One lady crying profusely. What is wrong with her? Well, that's her mother that just stepped out of here. She suffers kidney stones, And they're having a challenge of wanting to raise the money and not having it and all manner of stories. So we were just discussing that before you stepped in. You know, people these days, when you try to teach them how to keep themselves healthy, they just play deaf ears and take it for granted. So right now she has to go through a stent, a lot of tests has to be conducted on her, and treatment has to commence immediately for her own sake. From the look of things, her condition has gotten to the extent that she has to be taking up to 25 to 30 liters of water per day. But they keep coming here with these things and you try to tell them, nobody's doing it. The next thing, they are back again with the same complaint. So what's happening now is that the woman, I don't know if she's actually going to get the money to do the deposit so we commence the treatment or not. Her daughter's life is actually in her hands. Yeah. That is actually so painful. So, what is the way forward now? Like, how much is it going to cost to get her back on feet? Oh, wow. Well, if I must be sincere with you, that would cost some reasonable amount of money. But from the look of things, I cannot be too certain about that. Maybe 5 to 550,000 naira should go a long way. Yeah, because the stent actually costs a lot, and such patients, their drugs are quite expensive. Yeah. So maybe 500 to 550,000 naira would clear some stuff for her. 550,000. That's a lot, though. 550,000. Okay. Can I ask you for a favor? Okay. Is it possible to deposit 300,000 for now, at least to commence with the treatment? Then as time goes on, we'll complete it, if possible. You see, doctor, see, that lady has been crying. You need to see the way she was crying. We need to help her life. Please, you don't have to say no. We are human. You know, these things we have to abide by our professional rules and regulations, but... No, but we're still human. Nurse Chichi. Doctor. Please take this patient to the ward and commence treatment on her immediately. Okay, doctor. A good heart is good, oh. Is good, is good. A better heart is the best, oh. Is best, is the best. Ife sọlọ si mebe, is always being good, oh. A good heart is good. Yo, good, good, all the way. Onye obiọma ga-emelili mma n'ụwa. Maka no matter what you do, no matter how it goes, a good heart is good. He always Hello, sister. Yes, I'm here. I'm here. I'm here with her mother. No, she said Auntie Uzoma has left for the city already. Yes. Okay, let me give her the phone. My sister wants. Hello, Udoka. Hey, Udoka. What did Uzoma do to you? You left to the city without her, as the both of you agreed. I can't find my daughter. Udoka, let nothing happen to my daughter, biko. Hey! Hello, sir. Okay, no problem. Mama, calm down. Don't worry, nothing will happen to Sister Uzoma. She's a big girl and she can take care of herself. And moreover, my sister will find her. All I am saying is I don't want anything to happen to my daughter. Nothing will happen to her, Mama. She'll be fine. Okay. You worry too much. Oh, it's okay. I'll call my brother. Okay. So and talk to my brother too. Okay, Mama. Let me go home. Okay. Bye-bye, Mama. I don't know what to say, but they say I'm dirty. The city people think I'm crazy, 'cause I'm hustling in dirty. But they don't know that the city is for everybody. I'm gonna go rade. Pick up my life and hustle. And I'm gonna boost my hustle. And if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. Hey, and if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. Hey. They tell me slow down. The way you dey hustle no be say you go blow now. Take am easy and know that also you can control life, control life. But I want this money, and I want to jolly, to make this hustle to pay. I'm gonna go rade, pick up my life and hustle. I'm gonna boost my hustle, and if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. Hey, and if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. And if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. Hey, and if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. Last bus stop. Come down, very weak. Last bus stop. No, madam. Hey! No, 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 no. No tell me that kind of thing, abeg. I carry bag. Bag no dey here, madam. I carry bag. Madam, you no carry any bag. Ah, wetin you, you no carry bag enter this motor, madam. No, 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 no. Oga, make we dey go, madam. I carry bag enter. Madam, you no carry bag come here. This thing na last bus stop, madam, madam, madam. Madam, come out, come out. Driver, your side, your side. Madam. Which side? Madam, you no carry bag come. You no carry bag, no dey there. Which side? Madam, come out. Which side? Driver, no, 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 no. Go where? Go where? I carry bag enter here. Madam, you no carry bag come here now. See me see wahala. Okay, see any bag inside this motor? See, so you just enter motor, na so, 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 na wow, madam, come out. You wan come out, abeg, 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 abeg. Driver, make we dey go, make we dey go. Madam, na wetin be your problem? My bag. Madam, come out, say your bag, your bag wetin? You dey disturb me o, madam. Wetin, na wetin, na why you wan come carry your leg come spoil my blues na? My bag. Na wetin, na wetin dem do you na? Madam, come out, come out, come out, come out, come out. Madam, come down na. Wetin come see your bag, your bag, your bag? You see any bag here? Go na, madam. Bag no dey dey here, madam. Leave this thing. Wait, na wetin na? Come out, come out. I carry bag. You no carry bag. If it's not me put you for this motor, you no carry any bag. Madam, come out, come out, come out, come out. Abeg, abeg, abeg. Time dey go, time dey go. But they don't know that the city is for everybody. I'm gonna go rade, pick up my life and hustle, and I'm gonna boost my hustle. And if I make this money, madam, motor, this motor go win you, madam. Come out, I want to. Madam, you dey disturb me, abeg, come out. This kind of problem, man. If I make this money, driver dey go, dey go, dey go, dey go. Say, driver, turn passenger dey go. They tell me slow down. The way you dey hustle no be say you go blow now. Take am easy and know that also you can control life, control life. But I want this money, and I want to jolly, to make this hustle to pay. I'm gonna go rade, pick up my life and hustle. I'm gonna boost my hustle, and if I'm Nna, God bless you. Your pocket will never dry. Amen. You will never lack in this life. Ndụ gị niile bụ ngọzi ngọzi. Ife ọbụla i tinye aka, i tinye aka ekpe ọ na-aga, i tinye aka nri ọ na-aga. Hey, it's okay, it's okay. It's okay. You're welcome. You see, your daughter's tears broke my heart. I felt it, okay? All I did was just for God. You don't need to thank me. Hmm? It's all right. So I'll come with time to know how she's faring. Hmm? All right. So, Badiro, jisikwa n'ike, oh? It's all right. Thank you. Ozugo. God bless you. Bless you too. Bless you too. Well, got there? All right. Okay, thank you. How are you feeling today? I'm getting better. But I still feel pain on urine. Okay. Okay, let me just check your BP. Okay, that's not actually a problem. But like I always advise, you take more of water and the drugs would help break the stones. With time, you'll be fine, okay? And madam, please ensure she gets something to eat after this time. The nurse will be coming to give her some injections and drip. She'll be fine. Thank you, doctor. God bless you. God bless you, doctor. Thank you. You'll be fine. Eh? Uzoma, eh? Which kind one be this now? Eh? Me, I wan go from here now. At least the village mosquito, na for night e dey bite person. This city mosquito, e get horn. Na for hot afternoon e dey bite person. Too much bad people for this city. Dem wan thief my bag. Uzoma, why you sleep? Amam. Uzoma, where you wan go from here? Amam. But I want this money, and I want to jolly, to make this hustle to pay. I'm gonna go right there, pick up a life and hustle. I'm gonna boost my hustle, and if I make this money, then go down balaga. Hey, una go see say my hustle go pay. Then go down balaga. Hey, and if I make this money, then go down balaga. Hey, una go see say my hustle go pay. Then go down balaga. Hey, and if I make this money, then go down balaga. Hey, una go see say my hustle go pay. Hey. Go down balaga. Hey, and if I make this Good morning. money, Welcome. Fine now. What I will do? Yes. Fine now. What I will do? Yes. Plenty. We get egusi, we get vegetable, bitter leaf and draw. Bitter leaf dey? Yes, bitter leaf. Okay. Akpu or garri? Okay, ma buy akpu for outside. We no get akpu. Okay. But I want this money, and I want to jolly. I dey come, ma bring am. Yeah, akpu. Akpu. The city people think I'm crazy. No, I don't finish. 'Cause I'm hustling in Haiti. But they don't know that the city is for everybody. I'm gonna go right there, pick up my life and hustle. And I'm gonna boost my hustle. And if I make this money, then go down balaga. Hey, una go see say my hustle go pay. Then go down balaga. Hey, and if I make this money, then go down balaga. Hey, una go see say my hustle go pay. Then go down balaga. Hey. They tell me slow down. The way you dey hustle, I dey come, ma bring you. Say you go blow now. Take am easy, okay. No dey rush so you can control life, control life. But I want this money, and I want to jolly, to make this hustle to pay. I'm gonna go right there, pick up a life and hustle. I'm gonna boost my hustle, and if I make this money, then go down balaga. Hey, una go see say my hustle go pay. Una go see say my hustle go pay. And if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. Hey, and if I make this money, hey, una go see say my hustle go pay. Hey. They tell me slow down. The way you dey hustle, no be say you go blow now. Take am easy and know that also you can control life, control life. But I want this money, and I want to jolly. Mama. Oh, my son. How are you? I'm fine, Mama. Welcome, sir. How are you today? I'm fine, sir. That's good. My son, thank you very much. Ah, Mama, Mama, I've told you to stop thanking me. Everything I'm doing is for God. I've said that countless times. Please. So how are you? How is your business? Oh, business is fine. We bless God for today. Business is fine. You see, oh yeah, where's Chidinma? Oh, Chidinma went to the village. I sent her to the village. I asked her to get us some clothes and also check on my farm. Oh, I see. Okay, interesting. See, I was actually heading to work, so I decided to stop by, at least to get you people's provisions. I guess you'll need this. It's okay. Thank you. Yeah. God bless you, sir. Oh, bless you too. Bless you too. The only good you'll do for me and your mother is to get well soon. I will. You promise? Yes. All right, very good. Okay, Mama, let me run along, eh? All right, Ma. Bye. Where you go? Thank you. I want seven. Oh, wait. 1,700. Okay, no, na the fufu I dey ask how much. Yes, no. The three fufu. Yeah, and three meat. Okay, okay. The fufu and the meat. Wetin I be say make you bring for me that time again? Three fufu. And three meat. No, I no talk meat, shey you know, na you just use your mind bring meat. But your madam dey? My madam? Eh. Eh, she dey kitchen. Eh, I wan greet her. Oya, give me money now, make I No, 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 I wan make I greet her first. Make you greet her first. Okay, I go come out for her. Auntie. Auntie o. Ah, ah, what is it now? What is this? Sorry, sorry. Huh? I don finish already. What's the meaning of this? Sorry. You are still washing the car up till now? I don finish, I don finish. I just to pour on top the body now. No vex, no vex, auntie. What kind of a thing is this? Sorry, sorry. And you, when I park this car here. Uzoma, what is it? You are still washing it. You see, I'm delaying with the car. I don finish already. Can you imagine? Sorry. See, I don delay too much. I came here and she was busy playing music in my car. Music? For what? No, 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 no. Uzoma, you play music in someone's car. No, no, sir, Oga, the auntie don dey play the music already. So if the volume too low, I come increase am, make e give me inspiration. Yeah. My car, the music in my car is giving you inspiration. As I get money for my pocket, na im dey play when auntie come. No. Uzoma, don't touch someone's car. Don't play any music at all. Uzoma. Okay, sir. Okay, sir. Auntie, no vex. I don finish already, abeg, no vex. This is how you work in this place? If you burn my husband car, what will you say? I'm sorry, sorry. Because you are playing music. No, no, I no play. Please excuse me. Abeg, abeg, abeg. Uzoma, leave that. Uzoma, leave that. Wait, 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 wait. Na by force. Wait, I say no wash again now. Let her finish. Let her finish. Madam, wait, let her finish. Uzoma, not again, Uzoma. Uzoma, not again. Have you seen it, Uzoma? Uzoma, have you seen it again, Uzoma? Can you imagine? Look at my body.